Bir dağını pamıtınnyık kihi ütü adın sörgüler kığas suaq. Öskөтүн саңа көлүөнэ кини үлелеригер надыйбат буоллаҕына. Суорунум оллоон. Бу жыл сетинни 14 күнүгер сакал литературатын төрүттеспит суриятчыларыттан биирдестере дегиттер талааннаах сака тыллаах барыта сүгүрүен аатыыр поэта, драматура, прозаика, бөдөң общественник деятеле Анимпадис Иванович Сафронов алампа төрөбүтө 135 сыла буолла. Кини тыһынчаағы 116 сыллааққа Батурускай улуһун маңнайгы жоқсоҕон нэһилиэгэр Иван Корнилович уонна Елена Афанасьевна Сафроновтар дьиэгэргэннэригэр төрөбүтэ. Ийэтэ Анимпадис үс саастааҕа өрөлбүтэ. Онон кини үс ылга сыҕарыа сылдьан иитиллибитэ. Берт кыһалҕалаахтык олорбуттара. Тыһынча 902 сыллааққа алампа ытык күөлгэ таңара дьиэтин оскулатыгар үөрэн киирбитэ. Ити туһунан суриятчы бэйте маннык ахтар. Уон алтабын туолар бар мен жолбор биһиги чугаспытыгар таңара дьиэтин оскулат аһыллыбыта. Онна аҕабыттан иэбиттэн көрдөһөн дьиэбиттэн үөленэн, бэйэм астанан, ол оскуола 2 группатыгар дэн кериэтэ түбэһэн 2 кыһын үөрэнэн битербитим. Онтон салгаан үөрэнэр күүс суаҕа. Хата ол сыл улахан биим үөрэгэн битерэн баяғантай алланыгар бир класстаах оскуолаға учутал болбутугар баран биирге олорон үс кыһын кереңе сылайттарын үөрэммитим. Сонно эрэ олорон эдер саас үчүгейин берт кыратык билэн аһарбытым. Сонтон ыла кинигени аагарга үөрэммитим. Үрэх баһа дойду буолан отчотоого мен аагар бар сөптөөх киниге суаға. Инне гынан биим аагар нуучча улахан суруксуттара Пушкин, Гоголь, Лермонтов, Некрасов сурубут кинигелерин ааган барбытым. Сети убайгар кэтэхтан аага үөрэн олорон, нуччалы сакалы тылынан кохон суруян колонон көрбүтем. Тыһынча 907 сыллаакка Анимпадис Сафронов 6-ньы саҥатыгар Чукускай куорга киирбитем. Кини туохта үбэ аһа хуаҕа, биирдэ кэтэр таҥастааҕа, этэрбэһинэн саллыргыыра. Үлэ көрдөһө, сайда киирбит хүбэ бир саастаах пыстар жадаҥы тыауола типографияға набошикка үөрэнэ киирбитэ. Бастаан ыйкай 5 соккуобай хамнастааҕа, келин хамнаһа 19 соккуобай катиибитэ. Кини саха кырайа диэн нуччалыы хаһыар сакалы тахсар салаатын набошига буолбута. Балтыра сыл кэриң өлөлээбитэ. Хамнаһа тиибэкке эрэйтэнэрэ, ыйга соҕото оҕолоро коһун иһин 12 соккуобай ылаллара. Онтон тыһынча 909 сыллаакка үлэлиир хаһыаттара сабыллыбыттара. Анимпадис Сафронов үлэтэ суакка албыта. Куоракка туохтаагар да ордук кини клубка, театрга сылдьарын сөбүлүүрэ. Олохтаах полициялынайдар туруора спектаклларын көтүппэтэтэ. Саҥата суох кинени көрөрө. Ити сыл Жокускайгын нуучча улуу суриячыта Николай Васильевич Гоголь «Женитьба» диэн комедията сакылыы туроруллубута. Бу пьесаға Анимпадис Сафронов келин сүрүн ороолу толорбута. Анимпадис Иванович Сафронов алампа элбек коһоннору айбыта. Оҕолорго төрөөбүт ие айылгаттан туухай улаталларыгар жыл кемин таптаан коһуяр, уонна кини курдук таптыырга угуяр. Кини таптаан туллук доготтор, дир кырачаан ытчаты. Оҕо саастара жоллоох болун диэн, оҕо эрдэкке оньоомохтон хаалыагын диэн ыҥырар. Бу ырыаны биһиги эбелербит эһэлербит олус таптаан диэн уостан түһэрбэкке күн бүгүҥээҥҥэ диэри ыллыллар. Хас биити ааптар туспа уратылаах, кирихсэбиллээх. Ол курдук сүрэҕи уулара уйадытар, дууханы ытатар ыллатар, истиң иһирэх айымныларынан сака поэзиятыгар бастакыннан лириканы килдербик киһиннэн буолар. Өрүң туллугар эмэлбөстүүр диэн саамай чугас истиң киһитэ Евдокия Константиновна өлбөөдүббэт уубараһын ойуулаан көрдөрбүт коһооно эми ырыа буолан күн бүгүнүгэр диэри ылланар. Анимпадис Иванович тыһынча 911 сыллаахтан сакалы айымнылары сурьер идэлэммитэ. Тыһынча 912 сыллаакка сака саҥата сорунаалга билигин кеңник биллер төрөөбүт дойду диэн коһонун суруйбута.
Онтон революция иннене сурибут бир бочуннаах аймнытынан Аннел уонна абааһы диэн поэманы 1914 сыллааққа айбытам. Бастыкы кинигете Жадаңы Жакып. Драма 1904 сыллааққа тахсыбыта. 1904 сылга Москваға сақалы тылынан ойнулар, манчары, эхидигер таптал, бүдүрүбүк көммөт, олох жеберете, туспа кинигелеринен тахсаннар, Анимпадис Сафронов алты киниге автора болар. Кини қазда кепсәне, очеркыны суруяр. Оны бәйте редакциялан тахарар, чолбан сурунағылығыр бәчәттен ехер. Олоттон 1905 сылга тақсыбыт, қорачыт ден кепсәне кеңник білі бітем. 1900 сыллаққа правда қағыққа мусустар хүлбе күнігер Максим Горький Италияға оларын Сибир суруятчыларын бастықы сиестері ағылытыгар әғарда сүргü ыппыта. Онны кини Оюнскай уанна Сафронов аттарын аттан қоғанырын үрдіктік сыналабыта. Кини суруйбыта. Сақатылын білбесәрбінде мен сақалар поэттарын Анимпадис Иванович Сафронов тұлларын истемете. Бу Максим Горький улақын сыны болар. Умнуллубат үтүеләк өңөләк сақал литературатын бир саамай талааннақ суруятчыта Анимпадис Иванович Сафронов Алампа айымныларын серкен ағар оға әлбәға болу. Алампа аян қалар бұт айымныда түгәғын болар бар дерің байқал. Ордық қоғаннары кейдуғатын уян қылын тариялар үгіхі толғыйда таллар. Тоғы детаққа кіне оларын аспыт олығы олыс уыстық. Оттан қаннық бағарар бәйәд бәйтін дін санатын, ес тұрғын, үйрүтін қомылтотын ордық поэзияннан әтер. Бәйтін ейітін толыры арыяр. Саныр санатын ағатчыға сетері әтер. Алампа олығы оны аяр үлеті бәй-бәйлерден улақан тұтылықтақ. Оғылар, Алампа қағанларын үгістік өйттен өретен, сақалы саңарар тылгытын байытын, емегес кере оңырың. Ухулуччулаақ суруятчы, театр түріттәтчі, бастакы сақалы қағаттары, суруналы, тересибет маңнығы журналист, тылбашыт, критик, бөлігуек, мындыр өйдәқ байет. Анимпадис Иванович Сафронов Алампа ата үйелерге сақа аймақ барын тұқары аттана тұру.